Hallelujah, Pathen kathangvah nahi. Pathen in Kuki chate aumpi in, Kuki chate huhdohna te ding hi Pakai Pathen in eigonpi jal uvin Pa Pathen kathangvah nahi. Nilhah khat, lhakhat vang alhing ding tan, ka imutna, jankim dangin kahung khang in ahile, kana beng ahin Pakai Pathen in kangchan hin seipeh in, Israel nam a upetna nachang tauve ti hi Pakai Pathen in chintah in seipeh phat in, kei jong kakigel in ahile, kidang kasah in loupi kasan. Iti dan a Manasseh, Kuki, Manasseh chate Israel nam a hi aneopen lang hilou ham, iti dan a upetna ipi hutam ti hi kakigel le, kalung a kei jong kakichouvin, Bible kaphangin Israel te thusim ho kamu sunsun a chu kaphangin ahile, hiva chun kahechen tan ahi. Hiti hin tunia hi athupi pen a, Pakai Pathen thu hi agomtah a sei ding ahi. Kukite hi upetna kapeh nahi tauve. Tuhin nanampi henga phaten thu petan. Tua hi nangho hi upetna kapeh nahi tauvin, Israel nam a Judah upetna kapeh lai a chu Judah vaipo ahin. Ahivangin Judah chun Christa chu sang henlang le, Christa lenggam kipana thu chu che ding, loupi tah che ding ahin. Amahon sanglou a thingpel a khetbeh jeh ahi, huhhingna loupi tah chu Pakai Pathen in Gentile te chunga akoi a, AD 70 a Jerusalem temple asuhchai a, Pathen in, Pakai Pathen in Gentile te khang tia Gentile te chunga aumpi a, Israel adalhah ahitai. Hia hi, hiti chan hi, AD 70 a Jerusalem asuhchai hin, tu AD 2024 tah hi Pakai Pathen in Kuki Manasseh chate hi Israel nam a upetna eipeh hi, hiti ahi. Hia hi, hiti chan hi Gentile khang tia Gentile te chunga Pakai Pathen um ahin, tua hi, tu phat nunung hi Israel le Pathen le Satan kidouna jong aphat nunung ta, leiset phat ni aphat nunung ahitai. Daniel bung 7 chang 17 a, Pathen mithengte hon Satan lenggam hi adinga asuhmangpeh ahitai ti chu. Tua hi Satan lenggam hi Pathen asuhmangpeh ding phatna hi Satan te hon Pathen mite, Israel te, Manasseh chate chunga bulsum asuh uva ahi. Hiche thu hi koiman ahepoi, Pakai Pathen in thil jouse hetsah ahi. 90 kum a pat a Pathen nam thu sei dinga ipi ikou pan ahitan, 2004 a hi TV kive banga Kukite chung thu jouse le imanthah jouse, thil jouse TV kive banga ivetsah a, hiva chu ken jong A to Z na kahin hetdoh ahi. Hijeh hin tunin kasopite ho, Reverend Chamlun in kala sei neipoi, imacha ahipoi ti nagel u chu ahinai, ahivangin kala sei chihna kaneipoi, ahivang Pathen kanei nahi. Pathen thupeh kanei nahi. Pathen in nampi a dinga kamsang dinga eina koi ahi. Hichun tujan lampi aching athem tamtah nahiuva, Kuki chung thu, Kuki hi ipi tina koima thepoi. Kuki chung thu koima thepoi e. Israel te thu jong koima hetoh poi. Pakai Pathen in thil jouse hi eipeh ahin. Hia hi Pakai Pathen in eipeh a, Kukite chunga kamsang dinga hi eina koi jal a kei jong kadong kada kahung ahi. Kadong kada kasei ahin. 11 kum a kahin sei pan ahin, ahi 12 in nampi chunga chamna aleng in. Hiva pansa in chen lu chen kisem uva hung tal in. 17 kum in Lamka a ni nou thum ahung soh in, hiche chu Pakai Pathen in Gentile te kadalhah a, tua hi Kuki Manasseh chate chunga hung vaihom kahitai ti chu phatecha chintah in eiseipeh in ahi. Ahile, 17 a chu Kukite chate chu vaihom kahitai ati, leng thulhun ding seinon ati kit in, kei jong leng thulhun ding chu kasei in. Agam agam a kasei in. Hia hi, 19 kum hin ipi hung soh kit ham itile, Pakai Pathen in KMCC eipeh in ahi. KMCC, Kuki Manasseh Christian Council. Hiche hi, hiche a nakiphom diu ahi, ti hin, Pakai Pathen eithupeh jal hin kei jong hiche chun kahung kiphom uvin, hiche chu akilhandoh in ahi. Akilhan doh jou, lhakhat, akilhan doh jou, hapta ni ham in, Kolgam ahung boi pen ahi. Kolgam, 2021, February tarik 2 a Kolgam boi ahi. Iti dan a boi hitam tia hi kalung adon le Pakai Pathen eihil tin in ahi. Ven, Kuki Manasseh chate chunga vaihom kai tai. Kolgam jong khu nasopi u ahi, hijeh a khu a government toh khun kakhen ding ahitai tin. Hia Kolgam a hung kipan ahi. Kolgam a hung kipan a, Kuki chate Zalen gam lhunna dinga hi Kolgam a ahin pan ahi. 19 kum a hi Kukite zalenna dinga atoh pan ahin, hia kipe chu hung chal, hung chal a, 2021 a, Kolgam a hung chu ahi. Abana Jukilen le Lusa hin abana 23 in, Meitei le Kuki uvin ahi. Hiche hi Pathen le Satan kidouna ahi. Kolgam ijat in kibolse nang le, UN nu jong achung thu sei thei lou. Koima achung thu sei thei lou, koima ni mata sei thei. Pathen in atuh ahitan ahi. Thanei tha le jouse Pathen in atuh ahi, leiset chunga. Leng khat, leng chan sa jong Pathen thu ahi. Leng khat sumang thei pang Pathen thu ahi. Tulai tah hi Pakai Pathen, vannoi a hi vaihom a, tua Kukite chunga jong hi, Kukite zalen gam lhunna dinga tah hi Pakai Pathen in igam inam u hi asuhboi ahi. Hia hi tua hi Meitei te hon ibol u hi, athupi pen in sei a, sei ding ahi. Lamkai ho jouse mipi te ho India koma MH ten chom ding ti hi nasatah a boipi a mipi a nasatah a ichom u ahi. Ahivang a hiti poi kasopite ho Pathen ngai uvin. Pathen in thilsoh jouse imusah jal a hi ken jong kasei thei ahi. Pathen in Kukite zalen gam lhunna dinga hi atohgon ahi. Hia hi MH ten muna ding le gam beh nei tha kikhai ding chu, thum hi ve. Pathen in lentah country pe diu ahi. Eihon gam beh India sunga gam beh nei a kikhai ding chu Pathen nom poi. Ti gong gong hi ve. Tua hi Pakai Pathen in ipeh u hi, Kukite hi, tahsa lam a jong, Manasseh a kipunkhom, ikiloikhom diu. Kuki Manasseh, ihung konna hi Manasseh ahi. Kuki Zo ti hi Pathen in anom poi e, hoiya nakilah u ham ati ahi. Kukite hi Manasseh ahin, Kuki Manasseh, Kuki Manasseh te hi Sabbath hilou ding, Christian hi ding ahi. Tua Christian jouse hi vannoi council a gakiloikhom ahi. UCC a vannoi council a kiloikhom ahi, vapang sa chu, Pope pa koma galhung a, ho jouse kiloikhom ahi ti chu Pathen nom lou ahin tua hi. Pathen in zalen gam thah eipeh ding jeh uva hi, Kukite hi, Kuki Manasseh Christian Council, Christa Council a, atum a kiloi jeh a Pathen eipeh u ahi tah jeh ahi. Tua hi Pakai Pathen in, nampi kipumkhatna dinga hi, sakho lampi a hi, KMCC chu eipeh u ahi. Hia hi Pakai Pathen in, 19 kum a chu hiti hi, Sakei Bahkai ahutum tai kiti hi, Pakai Pathen in, leiset a ho jouse, mission jouse asuhmang ahitai. Adeilouna, Pathen adeilouna, apaina ho jouse hiche van akisun in ahi. Pathen in asun, Pathen in asun ahi. Hihin, tunia hi mission jouse hi Pakai Pathen phu ahipoi. Solchah bung 3 chang 11 na, abul kiphutsa tilou, abul dang koima phutdoh thei poi ati chu. Hiche bou chu Bible a kiphutdoh houbung ahin. Adang jouse hi mihing ten iphu uva ahi, adang jouse chu alah lou ahin, Pakai Pathen ama phu bou chu tua chu ipeh u ahi. Hia hi, sakho lama tua hi, mission jouse ipai diuva Pakai Pathen ipeh u ahi. Tua hi, athupi pen a Pathen ithupeh nau hi, Kukite Christian ihi soh kei uvin. Nanga keiya ti um talou dingin, ibonchauvin mission jouse pai uva, Christa a pumkhat, tahsan khat, kinep khat, baptize khat, Ephesi bung 4 chang 4 a asei banga chu tua hi, Pathen icha chu ikou u ahi. Tahsa lama jong hi, KMA, Kuki Manasseh Army. Army a tua hi nam lam, nam sepai jouse hi Army a um, Kuki Manasseh Army, KMA a um ding. Phone langa jouse hi KMA a ikiminvo diu. Kiminvo dia Pathen thu ipeh u ahi. Houdan lampi a hi tua hi KMCC a eipeh u ahi. Hiche kei gon ahipoi, Pakai Pathen eipeh u ahi. Hiteni hi isuhtoh uva, ikiphong phat uleh, Pakai Pathen chu eiho lam a hung pang intin, Pakai Pathen thupeh sunga iche phat uleh, hiva chu inam ahung dam intin, eiho sunga kichamna, kingailutna hung pung cheh cheh intin, Pathen phattheina chang cheh cheh, chang cheh cheh, um cheh cheh ding. Hiva hi Pathen thusah sunga chu iche diu, hia hi Pakai Pathen igalte hi aman ahinsah ding ahi. Igalte hi aman ahinsah ding ahin, aman eibolpeh diu, eiho hin Pathen galsatna bou chu ivet vet diu, tunia Pathen ithangvah diu ahi. Hallelujah. Kanam mite ho hiti kasei hi phaten ngaiuvin. Ajona ahitai, thulhasah ahitai. Tukum hi danger pon ahi. Pathen thutanna ahitai, Pathen vaihom ahitai, thutanna ahitai jeh ahi. Hiche nilhah chu, Kukite hi upatna kape tauve, nampi henga hiche thu phaten seiyin. Phaten seiyin atia, ijeh a hi ken hiche thu hi kahin sei ahi, hia tunin, eiho dinga, athupi penna, sakho lama kipumkhat diu, thum diu, chule, tahsa lama kipumkhat na diuva hi, teni chu itoh uva ahile, Kukite dinga hi imacha, ichung uva Pakai Pathen hung vaihom ding ahitai, idamna diu chung kipan diu ahi, isohchatna diu le, iga Pathen toh ikilhonkhom theina diu chu ahin. Hia hi tunia hi hiche vang hi, kanam mite ho, hou lamkai nam lamkai jousen jong phaten ngaiuvin. Keima thu le keima ngaito a imacha tilou ahitai, hia hi Pakai Pathen chu phaten seilhah peh non tia hi. Hia tulai tah hi inam uva Lamka langa vaihom hi ITLF hi kiti ahin. Abana, khuti, Sadar langa khu CoTU kiti ahi. Moreh langa khu HTC kiti ahi. Chule abana Kuki Inpi ahin. Hiche thu hi, tua hi amaho thu napeh diu ahi, tia hi Pakai Pathen jah a hi. Tunia agel ding atong ding chu, ITLF chu ahin, CoTU ahiuvin, HTC ahiuvin, Kuki Inpi ahiuvin. Hiche nam lamkai ho sesen tua hiche hi, nahin gelkhoh uva. Nangho sese, nangho gel chu nabol u le, nangho lamkai natoh nakihol u ahin, Pathen sapchetna nachen diu ahi. Kei Pathen in nampi le ama kikah dinga kamsang a eikoi a, athu eipeh jeh a ken nampi a kasei ji ahi. Hiche Pathen, Pathen nasan uva nahiu le, idamna diu athupi pen ahi. Hiti a hi tunin, kanam mite ho, isohchatna diu, idamna diu adang aumpon ahi. Hiche thu hi tunin, Pakai Pathen thupeh dungjuiyin, Pathen sang u hite, tu March kichai kah hin, ITLF ho hin, phat le nikho khat mai hi, hin gong uvin lang kihoutona phot phot ding hi hin gong uvin lang. Tu phat le ipi piang le ikihouto phat su chu chal ding ahin. Hiche thu hi nahin tedoh lou le, nachung uva ITLF ho chunga hi, Modi se Pathen nachung uva, asulhah ding ahi. Hiti a tunia hi, hiti ibol lou uva, nanasa lou uva, ibol lou uva le ipi hung lungdam in namu uva hi. Tua hi Pathen thu tukum hi, Pathen thutanna ahin. Chulang, jou lang le vang khun, inam u hi muthim ding ahitai. Anom tapoi, tu hi Pakai Pathen hung kum ahitai a hi, Pakai Pathen ikou ding angai tapoi, ilah vaihom ahitai, eihon athu jop diu va ahi. Hiti hi ikiphom lou uva, teni a iche lou uva ahile, Minbu, bung 26, chang 29, 30 a khu ipi asei em. Na mitlhi hung gijam chap ding ahi, atin asei ahi. Israel ten Egypt ma, sohgel thina Pathen banthahna hura a, Pathen apanpi a lampi kah lou ngai jong, agal asapi a, Pathen akithopi a, gal le tol tamtah thi thei man thei lang ahura a. Ahivanga Canaan gam agaldoh nauva hi, ipi asei uvem. Canaan gam agaldoh nauva hi. Canaan mite alen a len thei hat hat ti, kho chosah ding kalung jou poi tia. pasal 10 in, athupi ho chu, mi jouse kicha kinungle ding, lamkai het kihol a kinungle ding ati jal uva Pathen lunghang a, nachung uva thil kidang hijat kabol a, hijat kaneh, sa nadu le sa kapeh a, naneh ding hijat kapeh a, thil kidang hijat kabol kisa neitahsan lou ham tia Pathen in. Egypt a peng jouse aboncha atha gam keiya, lampia peng 20, kum 20 alhah, noi lang si, seh seh chu Canaan gam a akipuilutna, amite asuhtheng uva tahi, hiche lai mun chu iphat uva ahitai. Kanam mite ho phaten ngai uvin. Ibol uva, KMA a, nam lamkai jouse, naphom uva, abana KMCC dinga hi, tunia hi Pakai Pathen Christian ni uva le. Inam pumpi uva khatna kigop bou chu iti nom a nom hitam. Pakai Pathen chu kipa ding hitam. Tua hi Christa lenggam hung lhung ding ahi ajeh chu, atheu le ajeh chu. Leiset lenggam hi tua hi Pakai Pathen in asuhmang ding ahitan. Asuhmang ding tua hi Christa lenggam hi tua hi Pathen in atoh pen ahitai. Hijeh a hi Judah hin Jesu sang le hichana lhung lou ding ahi, Jesu thingpel a khat dia tua hi Manasseh chate chunga hi, hichana hi tua hi upatna ipeh uva tua hi, kipa Christa lenggam hung lhung ding ahi jeh a hi, Manasseh chate upatna ipeh uva, Manasseh chaten Christa a pumkhat ihiuva, Christa a aphongdel a, kipana thupha aphongdel a pan ding u. Eiho jal a hi, vannoi chitin namtin in jong, Jesu Pathen ahin kimu ding ahi. Hallelujah. Hiche Jesu Pathen tohgon lunggon ahi. Leiset khang hi tua kichai ding ahitai. Leiset kichai kona Pathen in alenggam atundoh kit una, Manasseh chate lenggam ding hi, Kuki chate lenggam ding hi akiselgu ahi. Akiselgu ahi a, mi jousen noiya, anoinung pen le amimo pente, amangthah pente a um ihiuvin ahi. Hijongle tua hi Pakai Pathen in igal u hisah peh ding u. Kolgam sunga jong, a government in atoh ahi nai vanga, public khu Pathen apanpi jal a public joh khu hat ahi. Tua Manipur a i government u ahi, India government in ibol u ahi. Hijongle ilungneo lou diu ahi, Pakai Pathen gal eisatpeh diu ahi. Hia tunia hi KMCC a ikiphong uva, KMA a ikiphong popo le tunia hi Pakai Pathen in nahin toh thil kidang ahin bol ahi. Manipur igalte ho jouse hi nasatah a ahin suhjom ding ahi. Ahin suhjom ding, hia tua hi ikiphong uva ahile, ikiphong thei le chun, eiho Kuki nampi sunga Pathen asuhtheng teitei ding. Christa lenggam hung lhun ding jeh a hi Pathen in leiset chung hi asuhtheng ngai bou in ahi. Hia hi ikiphong uva ahile, athi amang um jongle hen, jakhat ithina diuva hi, 30, 40 bep thi ding ihiuvin ahi. Ikiphong lou uva ahile, ITLF ho, CoTU ho, HTC ho, chule Kuki Inpi ho, nam lamkai ho jouse hi, Pathen adeilou abona hi asuhtheng ding ahi. Asuhtheng ding, eiho nampi chunga kana lhona tamtah soh ding, Meitei te jong khu, avang u aphat le, hop ni a hop khat thi ding ahi. Hia hi, kamu dan vang hi hop thum a hop ni thi ding ahi. Meitei te jong asuhtheng teitei ding ahi. Eiho jong asuhtheng ding u, Meitei te jong asuhtheng ding, chuphat le, vannoi a gal athumna kipan ding ahi. Pathen in imusah jal a kasei hi. Gal athumna kipan ding, chuphat le chun, Kuki country chu Pakai Pathen ipeh diu ahi. Hijeh hin, MH ten mu le thum uvin, Pathen in country chu ipeh diu ahi. Tua hi eiho dia kisampi pen chu KMA a kigop ding u. Christa Council a ikigop ding u, Christa Council a ikipo ding u, Pathen deina, Pathen lungtup ahi. Christa lenggam hung lhung ding ahitai. Tua hi Gentile khang itiuvin, hia hi Gentile khang itiuvin. Hou jong, mission inei ding iphu u ahi. Ahivang tua Christa lenggam hung lhung ding sa hi, mission dang um talou ding ahi. Hou dang um talou ding ahi. Pakai Pathen in seina tia kasei, hou dang um talou ding, KMCC, Kuki Manasseh Christian Council, Christa Council ahi ding u. Hia hi, Zalen gam sunga hi Christa Council ahi ding u. Chule, Muslim ho, Hindu Pathen ho hon jong, amaho Pathen khu ahin kou ding ahitai. Nangin mit nei a khomu lou, kam nei a enna thei lou, nahom nei a hai thei lou, nang Pathen nahipoi. Van le leiset sempa chu Pathen ahin, thil jouse sempa, thanei thahatpa, tua vaihompa chu Pathen ahi ti chu Jesu ahi. Vannoi chitin namtin jouse jong Pathen in amit lam ahasah ahi. Vannoi chitin namtin jouse amit lam ahasah, mi jousen Pathen ahet chu phat le, vannoi chitin namtin jouse Jesu anga hung kon ding. Christa lenggam sung chu nasatah a hung nom ding ahi. Hallelujah. Pathen kathangvah in ahi. Covid ti chan hi, Gentile khang hi tiuvin Satan le vaipohna ahi. Ahivanga tua hi Pathen in tu vannoi boina hi Satan lenggam hi asuhmang ding ahi. Tua hi Satan hon Pathen mite ha bol a bol ahin tua pansa hi, Pakai Pathen in Satan chunga na ahin toh ding. Satan lenggam hi asuhbei ding. Satan lenggam asuhbei ding phat na Israel gam sunga chu vannoi pumpi in Jesu hi Pathen ahi nai ti amit lam hung kikeh uvin tin, eiho jal a hi mi tamtah in jong Jesu Pathen ahin tahsan ding. Tunia Kukite seh seh hi, Manasseh chate seh seh, lungset ichan diu le, vannoi pumpi jong hi Pathen in alungset ding, vannoi pumpi chu chamna hung um ding, Manasseh chate chu chamna hung um ding. Ichate ho chunga Pathen in tulai chihna, tepna, technology iti ho, hichu tulai mi ho sanga, sangjo, chingjo, themjo, hatjo Pathen in ichate lungthim apeh ding ahi. Hallelujah. Tuni phat u alhing tai. Pakai Pathen in Israel nam a upetna eipeh u ahitai. Thil jouse vaihomna eipeh u ahitai, kanam mite ho. Hijeh hin, kasum nom chu, imacha helou pa tin ikoi hih uvin, Pathen in chihna thepna lungthim eipeh in, Pathen thu eipeh ahi. Hijeh a hi ibonchauva kipumkhatna dingu hin, ahung vaipo ding chu, tulai a ITLF ho, CoTU kiti ho, hiche ho hin, tua hi, Masi kichai masang hin, ITLF ho hin, Lamka sunga, iti ni kathei poi, Masi kichai masanga hi, nampi ho lamkai jouse jong, ho lamkai jouse jong, chule nam lamkai jouse jong, kimutona khat hin gong uvin, hiba chu ipi ipi le, sei phot phot u ti, kihou phot phot le vet, athu chu che pan ding ahi ti chu, halkhat chu athupi pen a kahin sei in tin tu hi, tu vannoi boina hi, Christa Pathen natoh ahi jeh a hi, jen jong vaihom theilou, jen jong thu sei theilou. Pakai Pathen adei dia hung vaihom ding ahi. Kasopite ho, lungdong pouvinte. KMC a kiphom uva, KMA a kiphom uva ahile, eiho hi Pakai Pathen vaihomna bou ivet diu, Pathen vaihomna bou imu diu, Pathen ithangvah vah diu ahi. Hia hiche, Kolgam jong, Kolgam le Manipur, Nagaland, Assam hi Pakai Pathen in ahin gop ding ahi. Ahin gop ding hiche va chu Kukite jalenna ding hiding ahi. Eihon imu hi Manipur seh seh imu uva, neokhat imu uva, India noiya kikhai ding seh seh itup uva ahi. Hichu Pathen ahipoi. Pakai Pathen, country gam lentah chu eipeh uva ahi. Tuni hin athupi pen a hiche Pathen angsun lhun theina diu, hiche gamsung ilhun theina diuva hi, Pakai a khat, tahsan khat na, nahon dia nakiphom u jongle, Pathen lunglhai lou ding namanthah diu ahi. Hia Pathen nam thulhun eipeh chu kei eipeh ahi. Houdan kivaipohna ding jong chu a formula eipeh ahi. Jalen gamsunga kivaipohna ding a chu Pathen eipehsa ahi. Tunin kasopite, kanam mite ho hin gel uvin lang, kanam lamkaite ho, tam jong tam sei taponge. Hia hi ichena diu, ilampiu chu adang aumpoi, KMCC a houdan a ikigop uva le Pathen lunglhai ding ahitai. Tahsa lama KMA, Kuki Manasseh a kigop uva le Pathen lunglhai ding ahitai. Kukite hung konna hi Manasseh a hung kon uvin, hia hi Israel, Jerusalem hi AD 70 a asuhchim a hi China lengpan, Manasseh chate soh le sat a hung kichoh a, AD 75 kho lang alhun uva, AD 950 hi Pathen in puidoh kei a tua Kolgam le hilanga hi ikoi uva ahi. Hia hi tua Christa lenggam atoh ding phatna lhing phatna upatna eipeh uva. Tua hi Pakai Pathen kona, ilengchan phatna lhing tai, ikho akhovah tai. Inam u akhovah tai, ti chu tuni jong. Kasei ho jouse hi, kanam lamkaite ho. ITLF hon ahiuvin, CoTU hon ahiuvin, HTC ahiuvin, Kuki Inpi ahiuvin. Phaten ngai u hite, lhagao le tahsa ikipumkhat a, kasei banga ikipumkhat, Pathen thupeh a kipumkhat popo le, inam uva Pathen hung vaihom intin, ichung uva hi Pakai Pathen vaihomna imu uva, Pakai Pathen lengten sah diu ahitai ti iseina ibonchauva diu Pathen in athupha tei boh peh uhen. Amen. Kakipah e.